Kalau begitu, saya bulan anu saja, anu, bulan 7. Bulan 7 bisa di sana. Bulan 7. Dapat Lebaran. Oh, hari Minggu rame. Mainkan, mainkan. Oke, guys, kita mainkan lagi. Oh, pokoknya satu dulu, toh. Selasa itu rame, Selasa itu rame. Eh, kau pindah. Kau kasih jelek-jelek pemandangan kau. Kena pasar anu, pasar Bango Mantu lalu kau amarah banyak pasar Bango Mantu, banyak tidak. Jalan-jalan. Buah-buah 103. Ngantuk. Jam 2 bangun tuh apa? Kerja bakti. Jam 1 saya sudah bangun. Ya, benar-benar. Kerja bakti bangun jam 1. Bersih saluran air. Bersih saluran. Kau datang bapak lagi sini. Kau pindah mi. Langsung jelek jaringan kau datang di sini. Sekarang saya pegang ini. Kampote, Bu, kampote. Yang kita tidak pernah datang lagi di Wosi. Kalau datang tidak ada juga, kok. Hah? Pas saya datang tidak ada, kau. Iya kah? Itu hari. Besar-besar kau bawa kah? Ada 5 kilo. Tony Amalo, Mendadi Otika. Berani?